Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini Papa Bunda Kids sedang menyaksikan acara Jogja Air Show yang diadakan di Landasan Pacu Pantai Depok, Yogyakarta. Di sini kami akan menyaksikan pesawat trike PGS dari Jogja Flying Club akan melakukan pemecahan rekor menarik pita sepanjang 1200 meter. Apakah berhasil? Mari kita saksikan bersama-sama. Terima kasih. Bung Eriko atau yang sana boleh. Silakan kalau mau uji coba, jangan ada yang masuk ke landasan. Jadi ke selatan, ke arah pantai silakan. Ya. Kalau pada saat pelaksanaan demo udara turun semua. Sudah saya yakinkan, pastikan. Itu aja. Kalau ini nanti kita akan geser. Pesawat trike ini sangat lucu ya guys. Terakhir Imut, kalau kecil, nggak kebayang kalau bisa menaikinya terbang. Kayaknya asik ya. Ya, hadirannya besok. Contoh. Itu hanya contoh. Itu foto atau video? Persiapan dulu ya guys. Tambahan dari demo udara ini terkait kalau sekarang apanya jam 9 sudah selesai karena hari ini dari demo udara 9 lebih 15 sudah mulai penerjunan. Jadi harapannya jam 9 sudah clear area. Nanti bisa juga setelah demo udara kira-kira 10.55 itu selesai. Siap terbang. Go. Udah bosan nih lihat saya nih mas. Iya saya lagi gitu. Nama ini mbak. Oh, ternyata penarikan pita sepanjang 1200 meter ini gagal karena terputus guys. Dapat kita saksikan bersama-sama. Bahkan di sini Papa Bunda and Kids hampir saja tadi tersambar pita yang putus. Alhamdulillah semua penonton baik-baik saja, tidak ada yang terluka. Kita masyarakat sambil lihat-lihat di sana ada stand bakar motor juga, ada tes riding juga tadi di Wah, luar biasa kalau mau ya, Mas. coba motoran Kalian nih saya ya. iya Wah ini penarikan bannernya ya mas, kelihatan banner. Wah luar biasa. Mana gitu? gimana
Demikian guys, atraksi dari pesawat trike PKS yang menarik pita sepanjang 1200 meter di Jogja Airshow Day 1 ini. Terima kasih atas perhatiannya, mohon dukungannya ya dengan subscribe Papa Bunda and Kids.